Io ragazzi sto zitto perché sennò sto video finisce male Tu devi stare zitto ma neanche se parano Se vinci in questa bro io mi prendo E mi metto in ginocchio Guardalo come so quando facevi in web Sì signor Pube, giuro te lo faccio No non parlare, prendi su Sì che parli, sei zitto Bentornati fratelli di tuberanza In una nuova box fight Su fortnite Ultimamente raga Da parte di money ho ricevuto dei commenti Che non mi sono tanto piaciuti Perché lui sostiene di essere Più forte, giusto money? Allora io sostengo Perché io ti ho battuto Ho battuto non te Ho battuto tech noi È diverso Ho battuto tech noi Oh ma adesso non mi rompe Ok ok no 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 va bene Va bene va bene Ragazzi Mi fai parlare Aspettate Ragazzi siamo qui apposta Per capire chi ha effettivamente ragione 1v1 contro money Entriamo nella mappa E scopriamo come andrà a finire Prima di iniziare però Un pollicione all'insù Dai Let's go Signori ci siamo È il momento del verdetto Ovviamente Tech ed Eze non giocano Loro sono qui per fare un po' Da arbitri Ascolta Non parlare tanto Ok basta Non parlare tanto Guarda il troppo Noi ricordiamo se c'è qualche cosa Che non va Giusto Eze? Giusto Oh bravo Vieni da fare strada pulita Esatto Noi ci mettiamo qua E controlliamo Sti noob Guarda ma non è che da bo' È proprio un pagliascio Guardalo Guarda lì Dove il cazzo è andato? Mamma mia Tube non sta più Tube non sei su Xenoverse Oh smettila Mori c'è Mori c'è Costruisco Non ti faccio voglio un 360 Vieni qua Lo stai Hai dato niente in pietà per te Tube Niente in pietà Morirai e basta Guarda Oh aggressivo Attenzione Oh già cattivo qui eh Oh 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 Mura ti mua Tube Mura ti bravo Fai Oh mamma mia Mone Muro bravo Fate un pesce o pesce Fate un pesce o pesce Fate pesce o pesce Oh ma tutti i peper Esperiamo Per Tube Sono nella sua squadra Money Money allora Ascolta me bro Spammalo Spammalo Ma non voglio ucciderlo così Oh Oh ma mi ha avanzato No Eccolo qua Aspetta che ve lo porto giù Dici ve lo porto Aspettate Oh Mone Metti la peccora Oh scambi di merce Scambi di merce Aspetta aspetta Ve lo porto qua Possiamo andare al prossimo round Vuole fare uno uno Vì uno Quattro money Aspetta che ve lo faccio Aspetta Mettilo a peccora Fermo ti metto un po' di casilina Fermo ti metto un po' di casilina Vieni qua Bastardo Vieni qua Dai Oh Aspetta che ve lo faccio Aspetta che ve lo faccio Aspetta Lascia stare il mio amico Non lo toccarlo Bravo Aiaiaia Guarda l'esperanza Aspetta che lo cerco sto ballo Cerca cerca Bravo Bravo Mi sei piaciuto Questa Bravo No Cazzo No Stavo mirando a lui Tec Ti menano Invasione Scusate Me ne va No Non volevo piccolarlo No Non volevo piccolarlo Allora Tu sai che cosa fai adesso Con quel piccone Te lo prendi No Adesso Vieni qua Vieni qua Adesso Adesso Ti porto nell'angoletto Ti porto nell'angoletto Ti lancio Ti maltratto Dai money Dai money Oh Mamma mia Guardalo Contro il muro Non ci credo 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 Alzati Dammi Oh Che ho fatto Che è sta roba Perquisito Non canta più il gallo Tu m'hai sentito Money ma non stai più cantando Non ti preoccupare Oh fai il ballo di tuberanza Aia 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 Che bot ha preso Aia Boom Boom bitch Boom bitch Vai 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 money Aia Vai money bravo Spammalo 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 money Vuoi un pesce Te lo lancio Chiari il pesce No io non mi curo mai Io non mi curo mai Va bene Sopra di te Adesso guarda che ti mangia Aia Aia l'ha fatta la fiare Mamma mia Che cosa ti sta facendo Aspetta Nat Guarda Edito non è Non me ne frega niente Ti arriva dieci Il pesce tube Il pesce Ma è morto tube di nuovo È morto Quando mori in libera In bestione Aia Aia No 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 Non ce la può far tube Ma cosa ha preso Guarda tube che non fa Oh ma oh Ezeze è il video di tube Ma tube non parla più Eh san di dio Eccolo qui Vieni qua di nuovo Aspetta Aspetta Guarda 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 Oh l'ha preso Mi hai visto Mi hai visto Hai una buona vista Seriamente Ah sta la vista Ah una buona Sì Oh l'ha preso ancora Aia Il pesce tube Il pesce Il pesciolone Fatti il pesce tube Io ti consiglio di farti il pesce tube Wow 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 Venga qui giudice Bravo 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 È lane bot lane bot lane bot 5 a 4 per te brother Vai tranquillo Vai via Vieni qua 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 Non mi fanno Mamma mia La destruo Non mi fa il mouse Non mi è andato il mouse Tube stube stube No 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 ragazzi No Non mi piace prendere in giro le persone Oh c'è cattivi Guarda qua sono cattivi Guarda Aia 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 No no non mi è entrato il colpo santi Dio Ma perché non è entrato il colpo Vieni qua Perché te lo faccio entrare io colpo Spettacolo Bravo cattivo Dai bravo bravo Spamma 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 nel latte Sì Come on Ney Oh capriola Capriola 3,60 Oh man Che fece Usa il pesce Cristo Nooo Devo picconarlo nooo Perché io Io voglio picconare la gente Tube Sempre Falling Dai spara Tube Bravo Tube Sparca la prossima Te lo metto con No Non lo faccio Guarda che non è entrato il pesce Tube L'ascolta L'ascolta Cattivo Il pesce Tube Il pesce Aia Dove cazzo non la sei Porca di quella vacca Mi sono appena gagato sotto To lecca di ste mutande To lecca di ste mutande Nooo Ti piace eh Oddio Mamma mia Nooo Oddio Al mess point adesso Qua c'è l'input Ma si vede da un miglio eh Aia Guardalo Guardalo Come spunta fuori come hit Guardalo Si si ma è cattivissimo Oh l'ha preso Andiamo Si va a Berlino Beppe Si va a Berlino Allora Nooo Quale muro preferisci Io glielo do Adesso glielo do vinta Ascolta Tube Eh dimmi Prima di finire il video Eh Ammazzami Ok Ok Due partite Due Ok Ok Due Ok Esatte Concentrati al massimo Nessuno di due parla Ok E se vinci in questa bro Io mi prendo E mi metto in ginocchio E ti dico Guardalo come è Sto facendo in webcam Si si Giù lo faccio fra Vai Va bene Ma E ammazzami Va bene ok Vai Ammazzami per favore Vai Quindi Quindi ascolta La box fight L'ho vinta L'hai vinta E' tua Ok Ma io ti dico di mettere anche questa nel video Ok Due partite Due Due Ok due round Tutti in silenzio Ok Tutti in silenzio Nessuno che fiata bro Perché se no Non sento i rumori Va bene Va bene E se mi batti anche qua Io prego per te bro Hai capito Minchia ma di cazzo di colpo Ti ho fatto entrare Fra Tesi eh Bravo Mi sa che è il tuo socio No Non parlare Prendi i sudi Che parli Sei zitto Io ragazzi sto zitto Perché se no Sto video finisce male Tu devi stare zitto Ma neanche se parla Stai zitto cazzo Zitto L'unico Guarda la gente come fa a prenderti così Guardalo Come fai Ma come fai Come fai che si muove il joystick Che fa Ma come cazzo fa Vecchio Ti devo soltanto chiedere una cosa Guarda mi metto il ginocchio Sì signor Tube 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 Bro ti ha messo a pecore Tutti i sensi Cazzo Basta Io non parlo Sto zitto Sì ma ascolta una cosa Moni Muro rosso O muro blu Signori Allora Faremo anche questo Allora il prossimo video sarà Anche se io sto cosa Dell'automira Non so manco Il fotoclista In realtà Ok Io non lo so Non lo so Allora facciamo così Signori Prossimo video Prossimo video Proveremo Una nuova box fight Questa volta Senza l'automira Va bene Moni Solo se arriveremo A quanti like Beh io direi Io direi che per questa sfida Signori Io direi che 7000 like Sono più che onesti 7000 ragazzi No no 7000 10.000 Dai raga Oh mi raccomando 7000 like Prossima sfida Dai Un bacione Ciao a tutti È finita male Ogni video deve sempre finire No non è finito male ragazzi E qui c'è il massimo rispetto per Moni Stacco Stacco Stacca stacca tutto Stacco